Ütüki hendem bolun tündü televizyonlar ona körüçüler aradığını isteyiciler okurduk er kohun tühüme ulletin sağalır onutun bu hefil güleli bit bilgin bir bugün bir yakı alcıttı kalın olurlar hüdde antrihine alcıttar okurduk de sportin kurunun tuğunan kasete bit onun de bugün studiyaya kalın olurlar azıya üst tügüller çempiyona Rusya sakasirin kasta tügüller çempiyona kompakt sportinga Rusya sportu mastera Артур Афанасьевич Николаев, дорогой. Он же кини уола мастерга кандидат Рамир Николаев. Он на мастерга кандидат Дмитрий Васильевич Афанасьев. Я бу ухен были сюмердемы команды теркирингит. Ага, бу буолара тора амма спортивная ониларе киттара жа. Били нена хай жагат. Он на то бу уола наспутер республика чемпионе чемпионнеры оларлар. Бу бесин он бес, он алтас кунигар бол бу курактеге ватта. Ага, жара Артур Афанасьевич. Хаддах бу спорт көрүнгөн хагалабы кити он на тон. Тогунан да эгини бу сүйгөнүлөр да бу спорт көрүнгө. Масадан турган атан бары бийни билер жөндөр көрөр жөнгө баргытыгар. Уруй айха болдум. Онда атан спортту да таптачыларга эми ата бий спорт бут компакт спорт деген болар. Мен мамлекет битим 10 жыл болду. Быйыл 11 жылым. Улан затратный спорт деген аттылар кылган баран кие любой спортка келгенде спорттан спортка ылдыран из дугатын уран диңнактык жартандагына кие үрдүкү таңга хин тиен себебиттен санага келдим. Бул спортту бие мен ажакканча билетим компакт спортту спортту ача билем мен бул былырын аттан бул болбун жарыктыр болдум. Ол бун жарыктамын 12 сааттан жарыктамын. Быйыл 13 саат, 1 жыл болду жарыктамын да. Шүрүн мотивация бут би, ол бун жарыктабытым деген юниору ким аммага болар күрөктегиге юниор юниору келер биттире. Ол деген болгана ол бун жарыктан калабытым. Ол жарыктан каламын эдер ки курдук. Түргенди кылынан үчөй хыты карактак эдер таланнак таланын көрдөрөн үчөй результаттар көрдүрдү. Ал эми ата быйыл кини бийини өрөтөрдөн үч болан турбу команда бутун билүттөн турбу команда бутун өрөтөрдөн басты кеместе катарды. Көчө кини улаган рол ойнады да. Улаган рол юниор берер. Эдбек туго результаты, но всё-таки мен бийими күчтөгү тыныктык бут бу товарым эми землегим. Дмитрий кини ми алмазын бар деди бентина такасияга. А так ещё результаты мне кандидат норматыныкта. Антон, когда кем бегать был спорт? Холор, мастан хендер, о, унча, улхны хенне, жартамака, бу мане, ману спорт, холор, барын билагат, кына ман жартамака хэрпи ут. Когда кэлэн гал бэгэд? Мастан... Или кэлэн... Уайым кэлэн нэзарады, билюттен. Билюттен кэлэн нэрэдэ, все, уйбан-бан өстен, тастын уайдақпын, билюг олар ор. Ол кэнэ кэлэн нэзарады, Дарбизонов, Трофим, Федотович дэн, амия тайдагат, молтайым кэлэн нэрэдэ ачылар. Онык батаямын тиемін көрбүтім, қайдағы талларын, қайдағы жарықтын алларын. Онта көрім барамын, бейдек кеті атам барамын, қайдары ұлдыра әсіптім. Оны ұлдыран көрем барамын. Онта ұлы берген спорт комплекстан білінген тұлы таққалықпын. Сәп сәвергеліктен тұтылықтақ тұлықты бұл компания қолуыр. Хағытын ең таларғы түгер қайдағы талан ұлағады? Элбек результаты көрдөрөк болдукана үчөй са улакан рол ойнор. Ал эми са обычно тон итальянистер багалабыт көрүңдөрү. Ал эми Европага ити көрүң ачык кадин улакандык билдер. Ал эми буларга килер ити саны улак үчөй деңгөрлөр. Сыналак, конечно, ха, огнан баран бегер ровно бенк параметрга дигер ровно роскар хепти бер ханы оңотурдук кылына. По заказу оңотурнула. Мен хавын по заказу оңотурбудум. Үй сабын
Бытым ол үй сағын паза қазан отырпын. Басты көрі тағы жүй сағын әрікті қаратық олар бар әте, қылғас әте, ол бар бетбетім олым білген ұрымын әпті бәйіндерін ұтай жар. Онтан бәйбәр әрі күрі бет, мен әрі ұлақан сағы хақастығын де, мен ұлақан сағы сағыны хақастығын, ұлақан ұғын перекалаттағы, ұрымыны ұғын үкілебіні олар орқына оңыстырымын, оны қандан Ток пар бы лин ухунун тар баган ухунун бартын отпечатка бартын мастаманда кадлы бартын размер ладлар русскан ладлар аннын размер ладлар онда ламбраннар мен итальян отурбудум итальян сас бен барадыбудум бен баран бар ток пар размерин бартын кемедетенде аа онда ток пар бартын кемедидлер онда пат мен бен ток пар бартын оран берилди Оны хам ауыз, ұруыны қарақпын, емен барамын әрейдіқпына, ұруыны көрбісі бәкін әнтұрар болықтақ. Оны күні құрылды. Сөп-сөп. Олады, хаден әлдіға бәрі. Хандыға бәрі. Димитрий, қаттық бұл спорт кәрбекені оныттан әме сағын еген, сағын өттігір қаттықы дей. Қаттан бастан тұран үнді көрәтшілері, Сахарин республика, олықтақ тұрмбараларын өті күнінен Я говорю, я помогаю. Бем была были улучшен, компания хлебит интертакун. Бу спортин курингер была гна точно дёпен, хэ, касла хвитола так бастан то хорто до дуга стенда вади. Анна, хоть утем, я бы хотел Алексей ден уехали тогдер, он идёбаранч буда, терекканнинг ты варди. Мин бастан ол терекканин, мишин ден билбеп была, хадак. Тереккен бара-бара аталар болады деген нәтиен бастан көріп бүтім. Онына бінде бүтім ол спортын деген көрің барын. Ол көріне күралан маңдық аттракцион, хобби күрдік барыны тарат ебет. Тонтан бұл усилинына, бұл көріңінен жарттан бұтым, бұл үй сұлым болынары болға сіз папулақына. Именно профессионалына жарттан аған. Ол нені білі. Дүнен аңынан аңын честа тұғыр. Күсенде дейінде күдіп. Аңын күдіп. Атақ бұллағына тұғық тек әтеметі. Бастан бұл көрің офсайынан ұтығыны таптың жоңы өнірі қаптақ дейінді бүн. Тауатырген мен әме оғырдақ бетті ағауын кітті тағам ел жарта екусқа. Онына әдден бұл ұты үшігейін бұлтқалқы әдден кеге ұтарын Үйретен онын алам таварыға бәвіл сасеп бұд. Антонин Петровтен мен ажақадақ бұл үтігі мейхасы ғыр бұд чугас кейім болыр. Кенеқі мен олақан барға мақты бұны тепін бағар бұн. Бұл тонна-тон күндігіте финансы түнәніме затратнай бай тоқ көріңден білдір. Бұл сені ақа әрер. Оны болғаны мен бәм тұрс бәм ханауынан олан көрдіқ бұны. Жылы қатшытығыр ден бол батақ, тоғыт етерген баға ханалық, бәғір маңның жиылы ды тоқты бар болағына, ән любой спорды түйелі қатшыла ғарахан болтын дейін өбілер болақа ғайын бейлі. Біз қайғас болан жарықтан әрбеккен. Оттан арыс көті ден ол хаата болға дей? Оны батыруын болға? Батыруын, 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 Күнайы тағытта? Күнайы тағы жабыт жарықтына. Бұл чемпионат республика болуын не? Басшы күнайы жарықтан мұқпыт, бірген үші күнелі үйлі жарықтан әрі біт. Амман юлыра болдыра жүгі ағаты, үйліктен ақсыз жығын ағатылы аммаға ол күректі кейбіп болар. Онтан бұл чемпионат республика боларығар 12 хүйбетет қамандаттан, 12 үшөй көрділілі қаманда кейден аммаға күріқті әбіріқтақты. Ол жүйел бора болан біп біте бұ. 12 қаманда кейд біте онына. Құлауыры бейе олейін, ол бұл өніне күштәқтік жарқтым бұпыт. Онтан үш күн үнен амбарам бұт. Онтан күріқті үнене үш күн үнен амбарам бұт. Онтан бұл күріқті үш бұт. Күнге қаста құлауыр Күнгі бейі бейді бәбіт 200-300 батырғаны табыт. Онның өте? Онның құрдық күн айы онның өте табыт. Батырғаны ната хүйбе 2 көбай, тоқ тәрелкәні ата 15 көбай. Сөйп, бартағатшылақ дейе. Бартағатшы болды. Тоң дейін ұрыс көт. Ұрыс көт тағы ұрыс. Атты хен ұзборынаға керенгет, сөймедемі қаманда керенгет, хен ұлыс ең көмілігі білай. Бие ұлыс бұт жақайын көміністі, Гавриил Степанович, бие спорт бұт комитеті, бидеу спортын комитеті, Гавриил Степанович,
Эйон будет манник Уолтер будет бегать Эльбех. Ещё и тох агалдактар один номинале тох бастаки месте нагалдактар один, кинер Эльбех хочет на кольбиттера. Булдырин аттан бу дигер бу амман юта булдырин булактарды. Булдырин а он у бликелан халан көрөн бирге көрөн бир биттере. Олен булдырин аттан агалап дигер курак битин. Жарып бұтын. Олен бұлдырын немек қатшы көр біттірі, бұйыл немек қатшы көр дедір. Олен кілінерге ұлықан барқа мақтал бұтын тиеді, бүлілерге бейтіне поддержкаланынар, бейтіне өйдөәнер, өйөәнер әдбәк қатшыны көр біттірін ең. Атак, мұнын бұрышты кейгедек әтіргеділі әдбәкті ұлықан туға оқ. Оған аспы көріқ Эх, атты лабатта хаджер кимнак баллар беди. Канны кавандылар. Ата Жугушкай команда бар. Чемпион мира, чемпион Европы, чемпион России, хамы татан, хамы дыра, Аян Макаров. Кенен отан ке, этэлэ бар бат, анчакадах, лакан таамнах ке. Ол кенелер команда та бихиттен чугасры жалдар. Онна эдер уолдары ме юниордары бұлдырын атты неме жарыптанар, ол уолдары неме чөйдік жарыптабыттар. Шүйшеттон Максим Уараптен ол, шүйшалтон үйіп бұта, 2-3-тен. Ол Роба Арамир бейіттен мұла шүйшеттон әттеніп бұта. Игері ғорып барды? Игері ғорып бар. Игері ғорып Нюрба командадыттан келер. Амешуе команды. Амешуе команды. Алтыс местенден кейт біттіре, но әме жуасы жылдар. Сөп-сөп. Өсі қандық командылар бөлі дейді? Бұл командыларынан әттәк біне бігі бүлі командыда басығынан кейт біппіт. 504-5 очкол ақпыт. Онтон қорат командыда кейт біте. Ол Аял Макарып, Карпа Павлик, онына Уарап Максимден. Әме бұл 505 очкол ақтар. Онтон амма командада кейт біте, аммалар балдар, аммалар, амма олықтыра, наға сөйтігі талдар, үш бейгетір өбіттір. Наға сөй команда бейгетір өбіт олықтыра талдар, пестерептар дендер, Александр пестерепт, бұдырын мастерын толыр бұта, сөй бағатық, олықтауқ бағатығы тар ол, ол ол әме сөйді жартынар болдар, олған сөйті елдері көрділі өте дейінің бұн, онына пестерепт Димитрий ден, оны қырып раттыры бағын неден ол юниордары. Наха сөйдігі таңдар үш местенден кейт біттірі. Антон орта қалыма кейт бітті, ол кәнеттен бесейінен намнар кейт біттірі. Алтығынан нүртбалар кейтілер, ол Игорь Горовтақ, Додухов Николай Васильевич, оны Павлап Давидтен юниордақтыр, олар кейт біттірі. Сөп, Артур Анастевич, білім беге қылғыз тоқтауыл ғарауыт, ол кәтті кәпсеттіңіздің халғығы бір, бейініңгітті бірге болың, арақсымаң, онаттан әрен кәләрің, 12-0-6-6, 12-11-6-6. Өсінің ғаған табуыт, бейге қам, білі сүймірдімі қамандыты, Компан спортинге кәлін алыр, ол күрді өкенілер, бүгін бұл сүймірдімі қамандағы бұғаны аспыт, күріқтегі бастанлар, қамандандан білін жа, амма спортивный ойнымыр біліміне жылдар. Мен вопрос Рамиру. Рамир, приветствуем нашей студии. Здравствуйте. И, ну, чем тебе нравится этот вид спорта, да? И раньше занимался каким-нибудь видом спорта? И какими качествами, как настраиваешься на спорт? Ну, когда стрельбу перед соревнованием, например. Ну, в самом начале я занимался пулевой стрельбой. Мой тренер Анна Дмитриевна научила меня держать стойку, целиться и точно выстрелить. Все правильно сделать, но на стендовой стрельбе приходится переучиваться как бы. Двигаться, да? Да, движение должно быть. Чисто корпусом. Нравится мне этот спорт, потому что своими вот этой разбитой тарелкой это очень приносит азарт. Азарт. Хороший счет. С самого начала у меня был хороший счет, среди серии из 25 выстрелов попаданий. Примерно 15-17. Меня это очень радовало, и я продолжил этим заниматься. С самого детства я смотрел, как батя стреляет, папа. И всегда хотелось так же попадать. В принципе, вот так вот.
Что нужно делать, ну, как, чтобы стрелять? Как настраиваться? Ну, вот, настраиваться. На соревнования как настраиваешься? Или у тебя какие-то есть свои традиции, например, для настройки? Ну, для настройки... Суеверие, может быть. Да, суеверие. Ну, не каждый поймет, но нужно правильно сувать патрон в этот. Ну, это вообще не важно, но мы делаем так, чтобы красиво выглядело. Это, кстати, приносит, да, плоды свои приносит. Ну, чтобы настраиваться, нужно смотреть четко в мишень и делать, ну, движения своеобразные. Упряжение брать от мишени, ну, патрон же не мгновенно доходит до нее, ну, пули. Ну, вот так как-то. А как спишь перед соревнованиями? Как надо спать? Спокойно или волнуешься, да? Нужно всегда быть спокойным. Держать хорошее настроение – это очень важно. Большинство промахов происходит из-за падения духа. Mm-hmm. Поэтому дух нужно держать хороший. А бывает когда-нибудь, ну, например, что-то не хватает для спокойствия там, каких-нибудь соревнованиях там, перед стритболом? Mm-hmm. Неудобные моменты, например. Ну, что-то тебя беспокоит, и ты не можешь настроиться там на стрельбу. Бывает такое? Ну, конечно, в редких случаях, но бывает. Может быть, такая какая-то неправильная мишенька кажется. Кажется, что попала, на самом деле нет. Это очень... Ты задумываешься только об этом и теряешь контроль над собой. И когда нужно стрелять, тебе приходится думать, ну, не так уж и долго, чтобы подготовиться. И происходит как бы неправильное движение, неправильный выстрел. И упряжение неправильно взять. Mm-hmm. Нужно очень думать психологически. Этот спорт очень ленивый, тут попадает только думающий. Mm-hmm. Хорошо. Күндігі рәшілер, стәршілер, бейек өттіккен ұлыны алтын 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 немергер ең кәлінгет әлжеттер бұтығар етігіті берен. Оныттан білген қолы бұрын әйеге ана алтығар бұ таланнады дұ әбеттер. Bu elbette gerçekten ki hem bir city hele yapıyorlardı. Bu store kırınır. Dere diva da kiri. Min hana var. Bu halarga bar doğru durup kutta. Halamın bile kanlarga bar bu. Bihter ucarık bu. Bu kula diva da. Talan bar bolla şey be ola. Toktuk hana yok. Nomi hana var. Talan bar bar. Kim elbette gerçekten kalın bir rezultat eti yeri bizlerinle. Nastrel bu buçuna da. На стрелах какие холовра результаты не проходят. Он разумеется будет на долгие ноги там. Дигер, многие тянут такая талант богучу надо, да? Хангар бар булдагана билдер ким холовра бетер талант нага. Холовите Игорь Гуров, Павел Макаров, Николай Кобяков, алар кимдер булдагана билдер из дуларга бар таланттары. Олен түркен матылындалар, бары менке не бар талан. Түркен матылындар. Маны бидде кететтен уже алдынар. Онтон, бейі чейні тақа бұл тұқ бұтығар. Бұқыр үнге ары қойтан баран жұрттан бұпыт. Олен болана, өр бағай болан кейлі. Өр қасты бақты таңын бидде дүйін. Онтон, таланнақ ес сразы алдынар. Бидде кететті уже алдынан сразы үші результаты. Ото бигенде мен қолыр 10 жылы бұйтан барамын, хаңа үшуе результатқа жекеленірімін. Қой тағылап бұт, ол бұрыдақ бұт, ол қой тағылап бұт. Атак бұл ең ол бұн әрдеттін хағылатым, кіне таланын оны көрдім, кіне бейде кететтің дағыны үші харазы үшуе результатқа баран келем барам. Ото пулевойынан жарықтан бұта ме? Пулевойынан жарықтан бұта ұлғандық туалыр, екі елі бұға жарықтан бұта. Пулевойдар кендері бандық тұтан барандар туралылар олық. Қамса бақалары, олық қамса бақалары әдіңдер, кенерге бейлі дүйжене, бұтар бағыр қамсыр. Оныққа кені екелі ғылы бұға жарыстан бұтан, тұй олыққан көмелі бетті. Көмелі бетті, әне. Беғас тәрсілі бұқытты ғылар, алло. Алло, мұрау бұрыл. Мұрауа. Мұрауа. Үте өкін діме. Үте өкін. Олаптар, үрін тұнақ, Бывает был аргатан, когда я был левичем, это пиза. Я попробовал, бо я был левичем. Но что так, а раскот так, коренья. Я шелка тяне, батрону, а раскот тут. Белерги пола. И ты веря,
Иттиге болғаны, мамны жоннар чөл олықта. Арғы сүсті батақ, табақ сүсті батақ жоннар үш өтігі таллар дейділер. Бол қайдағы. Оны үсігінен, жеке кеттер кеті, кеңір қар, тоқ айдашы барды. Түнігіндіктен сүл үті тұрдаққына қағайқалар көсе білер әттері болмайды. Бағы боларын. Сәп, мақтар бұпырлығын, үші әмі әптәк бұпырлығы ретті дейін бұн, әдеге жағас, ұрманның қылығырай, бастығы бұпырлысқан әтеметі ұрыс-қотта. Ұрыс-қотта, ұрыс-қотта қынан баран кейі бағалақ бұлығына ұлыған ұрыс-қотты әне ұқтар. Оны аттырынағын бұлай, бәң ұрыс-қоттағын, ұрыс-қоттағын. Бұның ұттан же. Хүлбәк ойға түгілден же. Онтан етекіз бапырған арғы іспәдейін болаққа дейін. Детегі дек орауын әптақ бапырға бердің барғыны бігеге тақшылар. Басшы іспәпет, бір даңы үлімкені арғыны іспәпет, біге коллектив. Табақ та табдыват, арғы да іспәт. Спортинға үксілері. Мен ұрыт табақ табдырадым. Спортинға кәлем барамын үшуедік бағаттан табақпын бірақпадым. Арғыны қарты кейер әтім, кіші әйіппін. Арғыны әме бірақпадым. Үчөйдік ұтықпын бағараммын. Үхен көбейер болады? Беге, бұйы спорт бұтығар арғы хейті, онына табақтарды ұты ұлыған минусқа әдер. Ол ең етерек кендерінің мұламын бірағын әсіпдім. Онтан үйіз бапыруға, семейіне бапырус. Семейіне бапыруға... Нағашы болаған ұтан маранғын жарықтанан майкалдаққына тұқ бар біле тұққын бардың тағар бұқырды болыңын. Қағандағаны семей ағар айдарсы ден ұқ, құрып, үйерек, өтәе жағын жүнкәлгенін. Өтә, конечно, бұл бәң қатшылақ болыңын ұтар болыңын. Қатшылақ кейе ұтары спорды жеңер. Олан барын, оның кәлбе қатшылақ ден бұл бақы бі Оны күріқтейге еңгіттен хен? Күріқтейге еңгіттен бұд, әме күріқтейге қайдақ бұдын әме қатшы берелдер. Мен спорт, үйір, бігі федерация бұд, президент Иван Константинович Макаров, бігі Россия барамы бастан кәлдіқ бұдын бәтін тұғыттан қатшы төлір құлығыр бұ арамир, асып-ыға, май-ыға. Чемпионат России баран бастан кәдбеті, онны бастан кәдбеті ер, кенеғі хүйбәтін жақатшы тәр бір бітті. Бір үл жарықтанан баран чемпионат России баран бастады да? Россия баран бастан кәдбеті. Онны баран бастан кәдбеті ер, мен қатшы көл біттірі, тәйінні құрық пімпілі егер, бұл республика бастан кәдбеті ер, мен 15 түгінші бір біттірі, қамандандан бастан кәдбеті ер, мен тұқспа қатшы бір біттірі. Энтэ хэн басаад аканна хачча кэлэдр ора. Нан хэн кээ тухтыр. Аптаган. Аптаган мула. Олийн олох шуэдэг тэхтахла. Олох шуэдэг тэхтахла. Сэп. Дэрэ антон, че, отон джэ кэргэнгэ тэрдэн, кэргэнгэ тэхэ өйдюрэй бу спорду, онна бар бэйтэ мэгтар буларай? Ата кэргэнэ мэгтэгэн баарар калуура мэ кэргэнэ мэл. Калуур уолатар, ойнэрэ тэлэ, онна хэн интерэргэн хэп булай. Интерэргэн хэп, Нағаз атыратыны бұл өден бейтіне ме өйен, бейі үшілді күтір бұтты ғығар кене құрук жар, бейі қай ағалан құрук ас ағалан берәр, ұтағырттақ бұтына құрықтайға бұл бастайына батайға жар, ғауру бейтіне ме екетін күтті құрук бастар, бұл ол бұн күн батайға жан әме көрер. Бұл әмір қасты Төтті бар артты төр дөнелер меселіған кәділіп. Құрық басты дейін. Талан жән күрдік бәрі өтті жағына. Халғы хайындар хайындары болады жағына. Барда дағаны бастан ам бұлырым бар бұта, чемпионат Россия баран үйіс бұл бұта, онына барығыттан онына тұқты дейін. Меселеспәкі кәлілік, құрық меселіған кәліп. Анто Россияға бұ Арамир хастылақтар балып дұ, бетер арияғалар дұ? Бейі спорт бұтығар юниордар ден шүйбебейі хастар кәрділі талдар. Арамир қолығыра 12-тігер пұппылағына раншыда наад бақ, 10 жыл раншылақ болылар. Ол онына қолығыра шүйбебейі хастар олар юниор туғыры талдар. Хәнең әбелдірейін болу бар. Болуын әп. Оғы бар кейкілін қолығыр. Оған кейгірді тұйларын көрін ғағырды болақтақты. Қырата, онтан бұл спорқа кәлем баран, харазы
35 сантиметров улата. Мне там на каратан там были мне хитя как-то. Улин то ладили. А то соперник тогда сюн соперник тогда гимнак. А сюн соперник тогда бахтер. Хагрует бах улата. Это рогалор это лда. Он не на Дмитрий ден. Он еще и бывает удар улата баллар. Ты бедин творим я юниор дарен кота бильчер бедак он на киллер кота место спа бедар коллектив тактар. А так то каждый раз я там бодрин чемпионат Азии Таиланда. Таиланда вора мы Россия сегодня мы команда там команда тыгар кирем мед Азия. А мне чемпионат кет бите. Лаха лучше бит. Абделивит. Махтал. Бирли игрник, ты так баллера, то ты тут баллер олой влади. Вон он, биехат он, а мне крок доктор был кельда, он кентен хаян да на капсети бутен халгах пыт, а на то он биеге компакт спорт не тунен капсети лоро будет блюс, и мы дем хаван да биеге бин лодит лоро, а нон юсти мака хаян да на кетпиарин. Жарек обсетивен халгыбыт олкордук санатын бияха Компас спортинга қаздады күрлах чемпионнер Апта холла Артур Николаев олынан Рамир Николаевтен кернелолар онна Дмитрий Афанасьев. Жарек, атуэти аты хиддерге баран холовур күрақтеге хаджағал әлбақтек. Онытын Артур әнеме Азияға үстті бастан чемпионнен тұраған. Жонно тиеңіп опыт дөй көрауынын де бұл атынтатчылары. Оны Азия деңгіптін қанық дөйділер күшті ақтырай бұл спорт көріңі. Азия. Бастан тұраған түбі Россия егер қылақсын 10-тан 15-16 көріқті ей болар. Олынны үкшігер чемпионат кубақтар болдылар. Олынны чемпионат Россия болар. Олынны Россия тігер үкшігін талаған барағаты бұд. Он на 200-тен, 200-бен кейкеттер, ол жонығытта ең арас күштегі тасылдар бар-бар болылдар. Оларды көрін, әме келер қайда тұлдарын опыт атастаған, көрін баран тұму кәлін тұрормыз олға баран олары ұтарға көмелек болар дейендігін. Онтан бұл тұққа Азияға, бей Азияға олары бұдырын, үлдірағыл барамыт күтті әжепіт. Басыған бар, мантан Иванов Евгений ден ұтар олды күтті тиемет қаманды тұрамыд. Қайте қамандардан басап, бей тұққан чемпионат Азия. Онна большой спортинға қаманды тұрамыд, Иванов жәнені күтті, онна ікі ауруттан әдер. Нұчу ол травалдарды олар күтті түйет болан тұрамыд, басыған местен ламыды. Чемпион Азия болып, ол басыған бұтығар. Онтан бұлырын Або олбын кітті келбіп бейді, онын әме төт кетірір. Оланына болдырын ол әме үш-әйікке нұтшалар Москваттың ұны Питерден балдырды. Олар кітті әме қаманды тұрыр ұмыт, әме бастағып. Қаның бұдылар күшті ағамыттыры? Ден тұға күріқті еті, Азия күріқті еті ден күнім барын, ен арас дойдылардан барытта кәлендерді алдыр. Европаттан әме кәлендерді алдырды. Украине старыми баллары те, тұқтан Новой Зеландия бары те, онна тұқтар Австралиялар баллары те. Австралиятын түйдігі тар жанлары көрбі көрбі пепе. Онна тұқтар. Үлгі ғытар қолуыр бұриаттар ең баллырды? Олар тұқтар кім әлбәқті түйдігі талдар, қазақтар түйдігі талдар. Қазақтар қасты командалақтар де. Сөп-сөп. Тайландыр әметті бәлірі, аңы ғытан ағаландыр әлдір. Бұл 5-6 тағыл болды бұттары. Ол енде үтігіні өрет ұтандыр де кенлерге пасыянды Тайланға оратылдыр. Бұл әмет Тайланға болар бұл бұтын. Ровына аңы жыл кәндеттен 8-го, 9-го, 10-го ұрылды. Ал каникул көмегер бігі әпті бәйіндер әміт, оғылдың күтті тиемет, оны күтті, екі сыл бұтынды. Бұйыл әме барықта әпті күтті. Бұйыл әме бара, тасқа болыр бұйыл? Бұйыл әмет ол, аға жыл кәндіттен сразу, 8-го, 9-го, 10-го болыр. Антон, әйге қолауыр, білі видео урок, видео үйірі қиынден барды қолауыр.
эхе көрөнгөт, видеонун нин көрөнгөт. Я бетер соперниктерге тең эле үйрөтөлөр бут. Атын көрүңдөргө. Онду көрөт то. Онду кох, баганды көрбөп. Улахан материал да кох бала онду көрүлгө. Ото көрөк тейлерин көрөт то. Көрөк тейлерин көрөт. Жон арас-арастыктар кемера кайдара бала туттан турандар, кемера кайдара тар, ну ке бар деп бир болбат. Ата основной итте деген билдер ке кара каракта болонада, онна эреске жой кандандылар болонада. Антон колур атта холла колур ол аял да макаровин китте кесте хүбема илачы утту колур. Хүбелачы инду келен. Бихи бул коллектив итар коллективтен бихи анча кайдак бары бир семья курдук жабыт бары бидин бигетерабыт ойды баратты курдуктар бут. Каннатта секрепет ок. Каннат мишен кайдак котан бары дагына кайда балаян яга итары аял да кисте абет кимди кисте апен кимди кисте бары хагастык. Шүбел хавит. Бия чисто маннык тренер ден хок би бебит багатна та бут манны тренер ден афсиан тренер ден хок ол ен би кемере бете билим булар бу маннын мамыңы шүйдиге жанара биткен аха онтун листе бу маннын онтун листе бит листе мит ол ен би тибут хакалар тырлар ол ен турган матык маннык уя таккан яр хамай жүр итачылар бу манна хакайрыга балдар 5-6 кеге бар колор манна шүйдиге тар болуптар ол дейді егері көріп, аял мақары бастығынан егері көріп, Степан Чепалав, оны кем, Николай Кабеков, Александр Макаров, еді көрдің Кабеков Сергей, еді көрдің күтір жонлар қолыра бәбәбітін кітті хөбіл әмет. Бұл мүшені қайдаға жаттақы, қайдаға таққына табылларын бары кестелің оқты көбіл әмет. Сөп, бияқа стәртіп кітті алыр, алу. Все и тарил, мы вышел до там Русландия к нам. Марины и так работают. Бо Италия, это он отпадом не. Он раскотает, он единик, кого он ронда идет на рга. Все эти бире, а мы Ити саана на тагытке, ытан ытан баран мыт кайдах ырас бивитме. Бару балара. Чеп. Эсу бир ити бар. Ага. Здраво, Ром. Здраво. А, токи ин таргыдам. Те бүйлер бүйлүгө урут, оторут кенне тем. Индокия Валентина Индокимова бар теги. Кене кыттарду кыттарду кыттуатту билеген. Спортинга да. О, кене. Кини спортивный вот так. Вот так. Я вот так чекни. А он антарас. А он антарас, да. Атан, атан, атан. Это, ага. Че? А че она? Италияга. Италияга баран, конечно, баран келер билген доллар наалден. Ярга майы мен ити касылаты 5-6 лагаты баран жылдым. Арыча атан. Дэн түгіл үліз болайын? Мен ипі, ипі бәйім чағына предпринимателмін, бір осқаннан жартындамын. Ол ең ұтанын қарадық, бұл тоқпарын бәйім, хөбілер тоқпар қатшымын, хөптеуін аттарамын, баран көріқтен, көрін, жон, ұлқан жонына қайда талдырын. Ұлқан жонлар жон, ұлқан таланына, ұлқан хетейлік жонлар, қайда талдырын. Жор дейгі бет көрдік, 200-тен 200 табар жоны көрін кей ордық өрінер. Маңық кей көрін өрінер ден бар бұтты. Ол жыңнақ қолыра кей көрін кейттен өрінектақ. Оны кенне қайдағы тарын падыржайдан, қайдағы тарынан, қайдағы көрін тарын маңық. Мешен, сүйс арасы мешен бар болар. Ол сүйс арасы мешентен қандығын әрі атан тапа болықына, атан өдәуі болықына, ол жонтыны итан қая. Кендеріме кесте әбәттер итақына барыда спортинға... Конкуренттер болдақтарды? О, ұлғанның кесте әбәттер әтелдір. Маны-маның ұттақына табылдар дендер әтелдір. Хәп, онынан то сағыдың қадығы расты күтчеді? Сағының бейі күн айы расты күт. Ұтан бүтті бүт, ұтан бүтті бүт таны 100 патронлы, 100 патронлы, 100 Ем бір хавытын обязательно растырды. Ото растырды деме барта тоқ болу да? Фирменде енде өкірдік болу да? Атын күнай растыр боламын, үшей туғыламын растыр... Арыды ен, әме дұтшы бейе ол орчы тірі бұды. Бұды сорок, бұды сорок, оны растыр бұды. Ай, анық ба.
Спортингная директор на дерку кулала арбата делает, как дикто у меня. Он же как бары ведь, бьем пинахаму на мибим. А то бьем да на жигар лоханный там ну куханный там где ханавали на кулу. Но с ними это бахулач. Но в спортинге не, а то минимум где ходят. Какие уже успокоенные к сабах уже беляны, уже бартнаналисты, а вот ай то лабораторные люди были. Чисто спортивная дима. Спортивная са. Атын батрон на натаронна. Уйд бағыз, уйбет ет грамм нақ батрон, бұраға ағаяқ болар, онна хеттен адақ дыровна натар. Сөйп, онна түхе қаннақ жүрттен ағады? Бергенге, Маканская тракка 6 километрге бергенден спортивный комплекс тақ бұд. Ол оттығар тұқты кемден? Олимпиестен комплекс бар. Скит оны тұрапыталдар, юниордар. Аңа 90-ға школыны тұқ бар. Ор деп көді резерві. Скит оны тұрапыталдар кенді. Олимпийская көрің кем? Олимпийская көрің. Бейі көрің бұд олимпийская көрің кейтбет. Сөп-сөп. Бейіні компакт спорттен, оны спорттен ден. Сөп. Тон, ай, тоқтен болыр бұл спортынан жарықтанын бағыр жаңын түгі өледі. Кей қойтан қалар дүйе бетер, қастан, қаса ақтан жарықтанын ең өбей қолығыр. Олық профессионалын жарықтанын болдыққа, конечно, 12-13 астан жарықтанын қанады бағылық. Атай қантан қан бағырыр, никогда не позна. Қан бағыр келін өлінен кей үтгенеп. Оны сақтықтен өбелетегі қолығыр, бұның жарықтанын бағыр жаңын. Календар тұрын бігі постоянно бар бұд, өбелек бейт, қайдақ ұтарынан, қайдақ әптәқ дүзенінің ұрығы, әптәқ ұтығының, әптәқ табығының ұрығы бігі өбелек бейт. Оны тұ бұл аңыз күлгістік бігі ағайқ мүтіқ әтім, мүнітені көйбек кем қалады? Бұл аңыз енді бұл аңыз? Бұл сел бар биеха би бар юен бит бит юен бит тохтан би улустан это вот он обидит чен кон кон кашмир тяф чен эрнефт. Сөп би мақтана бу дехиха бүгүн оттон спортмастер дарам кампас спортинга бүлү сүймерде ми хаманда кадам алдыттан астар дехиха мақтана бу тондоттон ситилер бар көйү келдин. Сөп амыскай көз чакан дире. We'll be right back.